على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Asmi i d-iwweḍ, i d-yuɣal Ibrahim d Sara ɣer Falesṭin, Sara tameṭṭut-is mu'mina, ur tesɛi ara dderya. Yerna meqqrit, meqqrit di leɛmer, ur sɛin ara dderya. Ass-nni tesɛa yiwet n txeddamt isem-is Haǧer, tuɣal tefka-yas i Ibrahim, tenna-yas: "Aɣ-itt tameṭṭut-ik, balak ad k-id-yerẓeq Rebbi seg-s dderya." Yuɣal Sidna Ibrahim yuɣ-itt tameṭṭut tis snat, yuɣal aseggas amayen mbeɛd armi tesɛa aqcic, isem-is Ismaɛil. Tesɛa Ismaɛil, Sidi Rebbi s-t-id-yefkan d lhiba i Sidna Ibrahim ɛala lkibar. Yuɣal Sara, mbeɛd tameṭṭut, mahma takun, lukan ad tili d tameṭṭut n nnbi, tekcem-itt cwiya lɣira, imi acuɣer d taxeddamt-iw tesɛa aqcic, ihi tura argaz-iw ad yuɣal ad iyi-yeǧǧ. Tuɣal tenna-yas i Ibrahim, tenna-yas: "Semmeḥ-ak kullec, walakin tameṭṭut-agi ur tettɛic ara yid-i. Ad tɛic weḥd-s, nekkini ad ɛiceɣ weḥd-i." Yuɣal Sidna Ibrahim ur yufi ara lḥel nniḍen, iruḥ yewwi-tt ɣer Lḥiǧaz, issufeɣ-itt sinna seg uxxam, yewwi-tt ɣer Lḥiǧaz. Walakin di lweqt-nni beddat i irad Rebbi ad ihlek Rebbi lqewm n Sidna Luṭ, i f-id-neḥka di tedwilin-agi iɛeddan, mi d-ruḥen lmalayika bac ad helken Sidna Luṭ, taddart n Sidna Luṭ, kecmen-d s axxam n Sidna Ibrahim. Asmi d-kecmen, tameṭṭut-is Sara teqqim tebded di teɣmert n tewwurt, la heddren lmalayika nitni Sidna Ibrahim, tuɣal teḍsa-d tmeṭṭut-is Sara. Simi teḍsa akkenni, tuɣal beccren-tt s dderya. Nnan: "Sidi Rebbi ad kem-id-ibeccer s Isḥaq, wa min wara'i Isḥaq Yeɛqub." Yeɛqub d mmi-s n mmi-s. Tuɣal nettat tedhec, tenna-yas: "Amek akkagi ad iyi-d-tbeccrem nekkini d tamɣart, nekkini ur ttarweɣ ara?" Ibrahim yenna-yas: "Nekkini meqqreɣ, ur ttarweɣ ara." Nnan-as: "Ma yella Sidi Rebbi yebɣa ccɣel, ur sɛiɣ anwa i izemren ad t-id-yeḥbes. أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق ولا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة الله إلا القوم الضالون." Dagi Sidna Ibrahim mbeɛd yefreḥ mi t-id-ibeccer s Isḥaq, daɣenni d dderya nniḍen, d lhiba, am akken d-yenna di layat nniḍen, فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Dagi tura, mbeɛd Sidna Ibrahim yeǧǧa tameṭṭut-is Sara di Falesṭin, iruḥ yewwi tameṭṭut-is Haǧer ɣer Lḥiǧaz, d Rebbi i d as-d-iweḥḥan bac ad t-yawi ɣer Lḥiǧaz. Yewwi-ten-id armi d Mekka. Mekka tura ass-nni ulac deg-s. D ṣṣeḥra, ulac aman, ulac la ḥeǧra, la cejra. D amkan n ṣṣeḥra, yemla-as Sidi Rebbi anida yeqqim, yeqqim dinna. Tameṭṭut-is yakk d Ismaɛil meẓẓi, d amecṭuḥ, balak ur yewwiḍ ara aseggas di leɛmer-is, neɣ aseggas d nnefs. Yewwi-t, yeǧǧa-ten dinna, yuɣal-d. Yeǧǧa-ten-in, yuɣal-d. Asmi d-yuɣal, tameṭṭut-is Haǧer tettani: "Ya Ibrahim, ya Ibrahim, ad aɣ-teǧǧeḍ? Acuɣer ad aɣ-teǧǧeḍ? Aql-aɣ weḥd-neɣ, sani ad truḥeḍ?" Netta ur s-d-yerri ara awal. Armi d yiwen ubrid tenna-as: "Ya Ibrahim, ya hal tara d Rebbi i k-id-yumren ad truḥeḍ ad aɣ-teǧǧeḍ?" Dɣa imuqel-d, yenna-as: "D Rebbi i d-yumren." Tenna-as: "Ihi ruḥ s ayen i k-id-yumer Rebbi." Xaṭer mu'mina, yiwet lmu'mina deg-s Haǧer, تليق زوجة لإبراهيم أبو الملة وأبو المسلمين. Umbeɛd, mi t-yeǧǧa dinna weḥd-sen, mmi-s meskin yelluẓ, nettat idmaren-is uɣalen qquren, ulac lmakla, ulac ḥetta d lḥaǧa, weḥd-sen, la ttejra, la ḥeǧra. Yuɣal la tettazzal si tiɣilt ɣer tiɣilt. Tuzzel sebɛa iberdan, si Ṣṣafa alamma d Lmerwa. Si Lmerwa ad d-tuɣal ɣer Ṣṣafa, si Ṣṣafa alamma d Lmerwa, armi sebɛa iberdan. Mmi-s la yettsuɣu, armi d sebɛa iberdan, tesla i mmi-s yessusem. Tuɣal tenna-yas: "Ad tafeḍ d lmut i yemmut." Tuɣal tuzzel ɣur-s, tufa-t-in, netta ziɣ ma la yekkat s tqejjart-is deg wakal armi d-ffɣen waman. Ffɣen-d waman n Zemzem. Aman-agi n Zemzem d wid-nni i s-ifkan lḥayat i Mekka. Dɣa tɛedda-d yiwet lqabila imi qqaren Ǧurhum, deg umkan-nni tɛedda-d mebɛid, twala leḍyur la ddewwiren. Nnan-as leḍyur-nni la ddewwiren, ahaq d lǧifa i yellan dahi. Walakin lukan d lǧifa, ilaq ad dewren taswat ad ttixren. Nitni ddewwiren, rennun-d wiyaḍ. Nnan-as ihi, akid d aman ay yilin dahi. Asmi d-ruḥen wwḍen-d ɣer dinna, ufan-d tameṭṭut d mmi-s d llufan, yakk d waman ad tfeggiḍen ddaw tmurt, ddaw iḍarren-nsen. uɣalen qqimen dinna, dɣa din i staqerren armi xedmen yiwet n lqabila, isem-is qabila Ǧurhum. Tagi i d taqsiṭ n Ibrahim, netta d tulawin-is, Sara akked Haǧer. Ncallah tadwilt-agi d-iteddun ad d-nkemmel qisṣet Ismaɛil ɛalayhi ssalam, axaṭer syenna i tebda qisṣet Ismaɛil ɛalayhi ssalam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.